Ku meri puji ngagai Nuan Tuhan laban pengasih Nuan. Ku belagu muji nama Nuan ti kudus. Laban Nuan nya pemendarku, ngagai Nuan ku pechaya. Naka pemesai mulia Nuan, ku rinduka nyembah Nuan. Ninggika Nuan Tuhan, lebih ari langit. Pemesai Nuan Tuhan, lebih ari dunya. Ninggika Nuan Tuhan, lebih ari langit. Mulia Nuan Tuhan, lebih ari dunya. Puji ngagai Nuan Tuhan, laban pengasih Nuan. Belagu nama Nuan ti kudus. Laban Nuan nya pemendarku, ngagai Nuan ku pechaya. Naka pemesai mulia Nuan, ku rinduka nyembah Nuan. Ninggika Nuan Tuhan, lebih ari langit. Pemesai Nuan Tuhan, lebih ari dunya. Ninggika Nuan Tuhan, lebih ari langit. Mulia Nuan Tuhan, lebih ari dunya. Shalom. Selamat Hari Minggu. Lalu kitai agi dalam mood gawai. Selamat Hari Gawai ngagai kitai semua ya. Uh, ko pasti kitai uh, ngintu gawai taun tu tadi uh, enggau mood ti luar biasa laban kitai ngintu gawai dalam ruang bilik kitai empu ya. Jadi kitai ngena norma baru gawai taun tu iya nya kitai ngena video call ya. Ko pasti kitai uh, gawai uh, lain ari ari taun-taun tu lain. Taja pia uh, baka pagi tu aku meri uh, selamat gawai ngagai kitai semua. Lalu pia mega. Ngelalu ke penatai semua kitai dalam servis baka ke minggu tu. Servis dalam mood gawai tu ya. Jadi aram kitai besampi, aku ngulu kitai besampi. Tuhan Apai kami ti di serega, kami terima kasih ke pemanah nuan. Nuan dah ngintu kami sepanjai minggu tu lebih agi lebuh maya gawai tu. Nuan meri kami penghiburan lebuh kami meri terima kasih ngagai nuan. Tuhan kami nyerahka servis tu ba jari nuan ti kudus. Dalam nama Tuhan Jesus kami enda besampi. Amen. Menyadi terkerindu dalam Yesus Kristus sehari tu iya nya 6 hari bulan 6 taun 2021. Lalu jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari 1 Peter 5 ayat 14 ti munyi tu, Beri tabi basa ngagai pangan diri ngena pengerindu orang Kristian. Awakka pemaik meruan enggau semua kita anembiak Kristus. Aram kitai sama macha mulia. Muliaka Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti pemadu bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih so Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Apai sambut sembayang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemandu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Aram kitai sama macha sampi ti udah diletak ke minggu tu iya nya minggu keterubah udah Triniti. Sama-sama kitai. Tuhan Yahweh ti pengering semua orang ti manggaika pengarap sida ba Nuan enggau pengasih sambut sembiang kami lalu ketegal pengelembut kami mensia, kami enda ulih ngereja utai manah enti enda ari saup Nuan. Saup kami ulih berekat Nuan. Awakka lebuh kami nitihka pesan Nuan, kami tau ngerinduka ati Nuan dalam tuju ati kami enggau pengawa kami, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, ti endang entara siku ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha ari Penyanggup Lama sehari tu diambi ari Pemansut 24 ayat 1 ngagai 8. Pemansut 24 ayat 1 ngagai 8. Sempekat ditangap. Tuhan lalu bejaku ngagai Moses, Niki ke atas ngagai Aku ba bukit tu, nuan enggau Aron, Nadap, Abihu, enggau 70 iku tuai orang Israel. Lalu lebuh kita agi jauh meremik lalu nyembah. Semina nuan siku aja tu tau datai semak ngagai Aku. Sida ke bukai enda tau datai semak ngagai Aku, lalu orang mayuh enda tau niki ngagai bukit tu. Moses datai lalu madahka ngagai orang mayuh semua pesan Tuhan enggau semua adat Iya. Semua orang mayuh lalu nyaut sama sereta, ko sida, Kami deka ngereja semua utai ti udah disebut Tuhan. Moses lalu nuliska semua pesan Tuhan. Tumu pagi hari siti, iya ngaga siti alta ba kaki bukit nya, lalu ngerintaika 12 igi batu, sigi ke siti-siti raban bansa orang Israel ti 12 bengkah nya. Udah nya, iya ngasuh orang ke bujang datai lalu sida nunu piring ke Tuhan, lalu ngejuk sekeda jelu sapi nyadika piring pemaik. Moses ngambi setengah ari darah jelu nya, lalu nyimpan darah nya dalam mangkuk, lalu setengah diunsaika iya ngagai alta. Udah nya, iya ngambi bup Sepekat Tuhan, lalu macha bup nya enggau nyawa ti inggar ngagai orang mayuh. Lalu ko orang mayuh bejaku, Kami deka ngasika Tuhan, lalu deka ngereja semua utai ti udah diasuh Iya kereja kami. Udah nya, Moses lalu ngambi darah di ti dalam mangkuk nya, lalu ngunsaika darah nya ngagai orang mayuh. Ko iya, Tu darah kena nanggam sepekat ti udah digaga Tuhan enggau kita lebuh Iya meri semua pesan tu. Tu jaku Tuhan, terima kasih ke Yahweh. Bacha diambi ari Masmur bab 137 ayat satu ngagai semilan. Sabak ngenang orang Israel ke udah kena buai. Kami duduk ba tebing sungai di menua Babilon. Dia kami nyabak lebuh kami ingatka Sion. Ba kayu willow dia kami ngantung belikan kami. Laban orang ke nangka kami ngasuh kami belagu, lalu orang ke merinsaka kami ngasuh kami merindang sida. Ku sida, Nyanyi kami lagu negeri Sion. Bekeni ku kami ulih nyanyi lagu Tuhan ba menua orang. Enti aku enda ingatka nuan, O Jerusalem, awakka jari kanan aku lupis. Awakka aku enda ulih belagu agi. Enti aku enda ingatka nuan, enti aku enda ngumbai nuan negeri ti madu dikaga aku. O Tuhan, kingatka utai ti udah dikereja Nuan orang Edom lebuh Jerusalem alah. Kingatka sida majak nyebut runtuhka negeri nya. Babilon, nuan deka dirusak. Bebekat meh orang ke malas nuan ketegal utai ti udah dikereja Babilon. Nuan deka dirusak. Beberekat meh orang ke malas nuan ketegal utai ti udah dikereja nuan ngagai kami. Ngambi anak nuan lalu mangkaka sida ngagai batu. Muliaka Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, kemaya tu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha ari Penyanggup Baru, iya nya satu Peter satu, ayat satu sampai dua, lalu ditangkan ngagai satu Peter lima ayat 12 sampai 14. Ari Peter, rasul Jesus Kristus, ngagai nembiak Tuhan ke tasah lalu diau ngachir ba sebelah menua Pontus, Galatia, Kapadosia, Asia enggau Bitinia, ke udah dipilih Tuhan ti Apai lalu dikuduska ulih Roh Kudus, Ngambika kita ngasika Jesus Kristus lalu dipechik ngena darah Iya. Awakka berekat enggau pemaik diberi nambah-menambah ngagai kita. Jaku tabi ti penudi, Silas, menyadi aku ke tetap ati, udah nulung aku nulis surat ti pandak tu ngagai kita, kena aku meransang kita sereta madahka ngagai kita pengasih Tuhan ti bendar. Diri tegap dalam pengasih nya. Menyadi kita ke di Babilon, ke udah dipilih baka kita empu, ngirumka tabi basa ngagai kita, lalu baka nya mega anak aku Mark. Beri tabi basa ngagai pangan diri ngena pengerindu orang Kristian. Awakka pemaik meruan enggau semua kita nembiak Kristus. Tu jaku Tuhan. Aram kitai besampi. Apai kami di serega terima kasih Tuhan ngagai awak tu awak kami sekali agi ulih belajar tentang jaku nuan. Kami minta kuasa enggau penau ari nuan empu ngiring kami. Awak kami ulih mereti jaku nuan lalu nitihka iya dalam pengidup kami. Kami muji nama nuan dalam nama Yesus Kristus kami udah besampi. Amen. Shalom enggau selamat pagi. Selamat nyambut Hari Gawai Gayu Guru Gerai Nyamai dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Tajuk khotbah kitai pagi hari tu iya nya bediri tegap dalam pengasih Tuhan diambi kitai dalam satu Peter dalam ayat yang keempat enggau 12. Okay. Teks kitai iya nya diambi ari satu Peter pasal satu ayat pertama sampai enggau ayat kedua enggau mega sampai satu Peter pasal iya kelima ayat 12 sampai ke 14. Nyadi teks kitai tu iya nya ari pun sampai di tengah-tengah kita belajar minggu depan lalu ujung iya sekali ya di depan lalu mega di ujung iya. Surat satu Peter ditulis ngagai orang Kristian ti ngachil ba menua Asia tauka ba menua Turki baka ke sehari tu. Batang tuju ajar surat tu iya nya meransang bala orang Kristian laban ti udah dituntung pemerinsa ketegal penusah sida ti arap ke Tuhan Yesus Kristus. Nya alai ko Peter dalam satu Peter ayat iya pasal kelima ayat 12 tu iya madahka Silas menyadi aku ke tetap ati udah nulung aku nulis surat ti pandak tu ngagai kita lalu aku meransang kita sereta madahka ngagai kita pengasih Allah Taala ti bendar bediri tegap dalam pengasih nya. Surat tu ditulis Saint Peter ari Rome dalam kandang taun 64 sampai 67. Iya nya kira-kira 30 taun selepas Tuhan Jesus angkat ari pemati. Dalam 1 Peter ayat pertama enggau ayat kedua tu, Rasul Peter ngingatka kitai tentang peranan Triniti Tuhan ti Esa. Nya Tuhan ti siko. Tuhan ti Apai, Tuhan ti Roh Kudus enggau mega Tuhan ti Anak iya nya Yesus Kristus empu dalam pengidup kitai. Ayat kedua iya nulis baka tu. Ke udah dipilih Allah Taala ti Apai lalu dikuduska oleh Roh Kudus ngambika kita ngasika Jesus Kristus lalu diperchik ngena darah iya. Dalam bahagian tu kitai meda baka ni Tuhan ti Triniti nya bekereja dalam pengidup kitai. Awakka kitai ti bedosa dipilih ulih Tuhan ti Apai, dikuduska ulih Roh Kudus, lalu diperchikka ngena darah Yesus Kristus. Triniti reti nya Tuhan ti siti tauka Esa. Iya ti bisi tiga oknum tauka peribadi dikelala kitai dalam Tuhan Apai, Tuhan Anak enggau Tuhan Roh Kudus. Lalu ketiga-tiga Oknum tauka peribadi nya bisi ditulis dalam 1 Peter pasal pertama dalam ayat kedua tu oleh Saint Peter empu. Ditu kitai macha Tuhan Triniti ti bekereja dalam rencana tauka program penyelamatan mensia ari ukum dosa lalu pemati ti kekal nya. Pagi tu, aku deka magi teks tu kepada empat bahagian awakka kitai ulih senang mereti ke jaku Tuhan dalam pengidup kitai. Keterubah iya, kitai dipilih Tuhan ti Apai. Tuhan ti udah milih bansa Israel nyadi anembiak Iya sejak zaman Abraham agi, sampai sida iya tama ngagai tanah ti dijanjika Tuhan ngagai Abraham. Abraham dikangauka Tuhan pansut ari menua iya empu, iya nya Haran tauka Iraq diatu, lalu nitihka kangau Tuhan sampai peturun sida iya datai ba menua Ejip. Sida datai ba menua Ejip lebuh maya Josep ti nyadi gabenor. Tang selepas udah nya, sida iya digaga nyadi ulun lalu diau tusah ba menua Ejip. Lebuh maya ke tusah nya, orang Israel ngangauka Tuhan, besampi ngagai Tuhan. Tuhan ningaka sampi sida iya, lalu Tuhan nganjung Musa awakka bansa nya ulih dibai keluar tauka pansut ari menua Ejip lalu nuju ke tanah ti dijanjika Allah Taala dalam Pemungkal pasal 12 ayat pertama sampai ketiga. Janji Tuhan nya ngagai sida iya meruan taja bansa tu enda nitihka peneka Tuhan. Tuhan udah milih bansa Israel lalu ngemai sida iya, ngeluluka sida iya ngalahka munsuh. Ukai semina sida iya ngalahka munsuh, Tuhan mega ngukum sida iya enti sida ninggalka Tuhan. Tuhan mega ngelepaska sida iya ari perintah-perintah ti besai baka Babilon. Diatu mega dalam ayat ke pertama tu, 1 Peter ayat pertama, ayat pasal pertama enggau ayat kedua tu, Saint Peter tauka Rasul Petrus tu madahka orang Kristian mega udah dipilih Allah Taala. Lebih terang agi dalam 1 Peter ayat 2, 1 Peter pasal 2 ayat 9 enggau 10, iya nulis baka tu. Tang kita bangsa dipilih, bangsa imam raja, bangsa ti kudus nembiak Allah Taala. Ngambika kita madahka pasal pemanah pengawa Allah Taala ti udah ngangauka kita pansut ari pemetang. ngagai penampak Iya ti badas. Dulu suba kita ukai anebiak Allah Taala. Tang diatu kita nebiak Iya. Dulu suba kita nadai nerima pengasih, tang diatu kita udah nerima pengasih. Kitai dipilih nyadi bala iman ti mela Tuhan ba rumah Tuhan. Nyadi bangsa ti kudus lalu nyadi anebiak Tuhan empu. Suba kitai ukai anebiak Tuhan. Tang kitai diatu udah nerima pengasih Allah Taala. Ketegal Jesus Kristus, kitai ulih pengasih nya dalam pengidup kitai. Kitai udah dipilih Allah Taala empu. Baka Iya udah milih bangsa Israel. Kitai udah ditebus enggau darah Jesus Kristus ti mahal. Awakka kitai bulih pengasih Tuhan iya nya pengidup ti meruan belama-lama iya di serega. Kati ko sida ti enda dipilih Tuhan? Nama kebuah Tuhan enda milih sida iya? Aku pechaya Tuhan udah ngangauka semua mensia. Awakka semua mensia diselamatka nitihka chara tauka nitihka kitai arapka Tuhan Jesus. Dalam John, Injil John, pasal iya ketiga ayat 16 sampai 18 munyi baka tu. Laban Allah Taala rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ti arap Iya, arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Laban Allah Taala ukai ngirumka Anak Iya ngagai dunya ngambika Iya ngakim dunya, tang ngambika Iya nyelamatka dunya. Tuhan Apai udah meri jalai nyelamatka mensia dalam dunya enggau chara iya nya arapka Tuhan ti Anak, iya nya Yesus Kristus. Taja pia, Tuhan mega meri kuasa ngagai mensia ti ulih milih kediri empu semada sida iya milih jalai pengelepas ari Tuhan enggau arapka Yesus Kristus tauka milih jalai diri empu enda arapka Yesus Kristus. Nya alai Injil John pasal ketiga ayat 18 tu madah baka tu. Orang ti arap ke iya, iya nya Yesus Kristus, enda diukum, tang orang ti enda arap, iya nya orang ti enda arap ke Yesus Kristus, endang udah diukum, laban sida enda arap ke nama Anak Tunggal Allah Taala. Orang ti enda arap ke Yesus endang udah diukum, laban sida iya enda arap ke Anak Tunggal Allah Taala. Kitai ti udah arapka Yesus Kristus udah dipilih nyadi anembiak Tuhan empu. Lalu enggau kuasa Iya deka ngiring kitai baka Iya ngemai bangsa Israel pansut ari ulun ari menua Ejip lalu bebas dalam perintah Tuhan ti baru. Nah, sekali agi aku ka nanya. Kati baka sida ti enda dipilih Tuhan? Nama kebuah Tuhan enda milih sida iya? Orang ngumbai nya enda adil. Tang diatu kitai udah nemu Tuhan udah meri, Tuhan udah ngangauka semua mensia. Iya nya meri jalai penyelamat ngagai semua mensia. Tang mensia mega diberi peneka ati milihka diri empu jalai ti deka sida iya. Enti sida iya milih Yesus, sida iya deka bulih pengidup. Tang enti sida iya enda milih Yesus, hukum dosa nya meruan kekal nganti sida iya ti enda arapka Yesus Kristus. Baka orang Israel, Tuhan ulih milih sida iya, lalu Abraham enggau Musa nitihka perintah Tuhan. Tu ukai bereti Tuhan deka meri sida pengimidup gayu guru enggau lantang senang ketegal sida iya milih Tuhan. Penusah ti deka datai udah pasti. Baka orang Israel lebuh maya sida pansut ari menua Ejip, penusah ti deka datai iya nya sedadu menua Ejip lengkap enggau pekakas perang datai deka nangkap sida iya lalu ngemai sida iya pulai. lebuh maya sida pansut ari menua Ejip. Ukai semina nya aja ba tanah puang ba desert ba menua nya nadai ai, nadai gandum, nadai pemakai dagin. Lalu mega bisi mega munsuh-munsuh ti di sekitar idup dia ti deka nganchurka bansa Israel ti udah pansut ari menua Ejip. Tang janji Tuhan tetap amat deka menyertai tauka enggau sida iya. Laban Tuhan ti bisi enggau sida iya. Sedadu menua Ejip mati lemas lebuh sida ngelayang Tasik Merah. Batu ulih pansut ai ba Mara. Mana enggau burung empitu diberi Tuhan ngagai sida iya setiap hari. Dalam masa 40 tahun, Tuhan enggau sida iya. Tuhan meri sida iya pemakai sampai sida iya tama ngagai tanah ti dijanjika Tuhan ngagai sida iya. Dalam 1 Peter dibacha kitai tadi, Saint Peter mega ngingatka bala Kristian ti benung dituntung penusah enggau pemerinsa ketegal pengarap sida iya ke Yesus Kristus. Arapka Jesus Kristus ukai bererti idup kitai tu gayu guru enggau lantang senang nguan dunya tu. Baka Jesus Kristus ti diperinsa ketegal dosa kitai, kitai mega arus neladan Yesus Kristus lalu nitihka singkang iya. Kitai tau macha tu dalam 1 Peter pasal 2 ayat 21 sampai 23. Singkang Yesus lebuh iya kena penusah, iya nya iya nyerahka diri ngagai Tuhan ti Apai ti deka ngukum ngena pengelurus. Salah satu pemerinsa kitai ke diatu iya nya orang uh, kadang-kadang ngelese ke kitai. Laban kitai udah ninggal ke adat kitai Iban ti lama. Iya nya adat miring ti udah diturun ke aki ini kitai ngagai kitai. Kitai dikumbai orang ti ninggal ke pengarap asal orang Iban lalu nitihka pengarap bansa Ribai tauka orang putih ti udah merintah bansa Dayak lebuh maya sida iya Raja Brooke ti merintah menua kitai Sarawak. Lebuh maya kitai dikelese, lebuh maya kitai dikejaku orang ninggalka adat asal kitai Iban, ingat ke jaku tu. Ingat ke jaku peransang tu iya nya terus bediri tetap dalam pengasih Tuhan Apai ti udah milih kitai semua. Perkara ti kedua iya nya kitai uh, udah dikuduska oleh Roh Kudus. Kitai ukai semina udah dipilih oleh Tuhan ti Apai, kitai mega udah dikuduska oleh Roh Kudus. Roh Kudus tauka Roh Tuhan, siti peribadi Tuhan ti bisi dalam uh, Trinity tauka Tuhan ti satu. Iya nya uh, Roh ti datai ari Tuhan Apai empu enggau mega Tuhan Anak empu, iya nya Yesus Kristus. Dalam Injil John, Yesus Kristus madahka Roh Kudus nya sebagai Roh Pemendar tauka Roh Penyaup. Ah, dalam Injil John ah, pasal ke-16 ayat 13, Yesus bejaku ngagai murid-murid iya. Ku iya, Tang lebuh Roh Pemendar datai, iya deka ngiring kita ngagai semua pemendar. Laban iya ukai bejaku nitihka peneka iya empu, tang deka nyebut semua utai ti didinga iya, lalu iya deka madah ngagai kita semua utai ti deka nyadi. Iya deka ngemuliaka aku, iya nya Yesus Kristus, laban iya deka ngambi utai aku lalu madahka iya lalu madahka utai nya ngagai kita. Yesus udah madah ngagai murid-murid nya, Penyaup tauka Roh Pemandang deka datai ngayanka dunya pasal dosa mensia. lalu ngemai mensia ngagai pengelurus Tuhan ti bendar. Roh Kudus deka ngiring sida iya ngagai pemendar ba dalam Yesus Kristus, lalu iya deka ngemuliaka Yesus Kristus. Enggau chara nya, mensia ti bedosa dikuduska laban Roh Kudus ngiring sida iya ngagai Yesus Kristus. Lebuh maya kitai nerima Yesus Kristus dalam pengidup kitai, Roh Kudus tauka Roh Pemendar bisi diau dalam pengidup kitai nyadika tanda kitai ti enggang enggi Allah Taala empu. Ya, baka dalam 1 Korintus pasal 2 ayat 23. Roh Kudus ti bisi dalam pengidup kitai ti arapka Yesus Kristus deka ngiring kitai ngagai semua pemendar lalu pengidup kitai deka ngemuliaka Yesus Kristus. Nya alai, kitai dikuduska oleh Roh Kudus, laban Roh Kudus tauka Roh Pemendar tauka Penyaup nya ngiring kitai dalam pengidup kitai ngagai pemendar, iya nya dalam Yesus Kristus ti udah ngelepaska kitai ari tanchang ukum dosa lalu ngaga kitai nyadi kudus ba mua Allah Taala. Dalam pengidup kitai ngemuliaka Yesus, kitai patut ngenatka diri empu ari pengawa ti bedosa, lalu ngambi runding Kristus. 1 Peter pasal keempat ayat ketiga tu madah baka tu. Udah chukup meh kitai dulu suba, iya nya sebedau kitai ngelala Tuhan Yesus, ngereja utai ti baka ti dikerinduka orang bansa bukai. Kereja ti jai, ti kamah, mabuk, berami enda beiga-iga, berami ngirup enggau besembah ke engkeramba. Tinggalka semua pengawa ti enda ngemuliaka Kristus, pengawa ti dikerinduka bansa bukai, ti bansa ti enda ngelala Allah Taala, baka besembahka engkeramba. Titihka Yesus. Lebuh maya orang ngelaungka kitai, enggai begulai enggau kitai ketegal pengarap kitai ke Yesus Kristus, tu meh penusah kadang-kadang dituntung kitai. Aku meransang kitai menjadi dalam Kristus berdiri tegap dalam pengasih Tuhan Roh Kudus ti udah nguduska pengidup kitai ba mua Tuhan ti Apai. Pekara ti ketiga iya nya kitai diperechik ngena darah Yesus Kristus. Kitai diperechik enggau darah Yesus Kristus ngingatka kitai tentang upacara pengapus dosa lebuh maya orang Israel ngenjukka piring muai dosa sida nitihka Adat Musa. Dalam Adat Musa, orang Israel ngena darah domba dikena sida merechik ba orang ti ngemai piring pengapus dosa. Orang Israel mega ngena darah domba lebuh sida ngintu Gawai Paska, ngingatka sida baka ni Tuhan ti udah ngelepas ke sida ari ulun menua Ejip. Dijangka aku, angka chara ti sama mega dititihka bansa kitai Iban. Iya ti ngena chara munuh manuk tauka babi nyadi genselan kitai lebuh maya Hari Gawai. Cuma iya ti bebeza ba runding aku, iya nya orang Israel ngenjukka piring sida iya ngagai Tuhan Abraham ti idup. Tang kitai Iban, meri piring kitai tauka genselan kitai ngagai Petara ti ba dunya tu. 2000 taun ti ke udah, Yesus udah nyadi genselan Gawai Paska. Ukai ngemai orang Israel ngelaban bansa Rome, tang ngemai semua bansa menang ngelaban ukum dosa iya nya pemati. Darah Yesus dipercik bagi kitai semua. Awakka kitai ulih ditebus. Iya nya 1 Peter 1, 18 enggau ayat 19. 18 enggau ayat 19, Ari ukum dosa, iya nya pemati. Enggau darah Yesus ti berega, kitai dulu menya ti ulun dosa enggau pemati, diatu bisi pengadang dalam pengangkat Yesus ari pemati. Pengangkat Yesus ari pemati mandangka Yesus udah menang ngelaban kuasa pemati. Yesus udah menang laban iya nadai dosa dalam pengidup iya. Semina Tuhan aja nadai dosa lalu ulih mati nyadi genselan mensia ti bedosa. Nya alai dalam Injil John pasal pertama madahka Yesus Kristus nya meh Jaku Tuhan. Iya diau enggau Tuhan ti Apai, lalu Iya empu meh Tuhan. Jaku nya udah ngaga dunya enggau semua dalam dunya. Jaku nya udah nyadi mensia ti dikelala kitai dalam Yesus Kristus. Jaku tauka Tuhan Anak, iya nya Yesus Kristus nya empu meh Tuhan ti dalam Triniti. Yesus Kristus tauka Tuhan Anak. Salah satu uh, salah siti oknum tauka peribadi Tuhan dalam Triniti ti beperanan dalam rencana keselamatan Tuhan dalam keselamatan mensia enggau chara iya mati di kayu regam. Pemati enggau pengangkat Yesus ari pemati meri kitai pengadang ti bendar. Pengadang nya iya nya roh kitai deka diangkat idup baru besama-sama enggau Yesus lalu diau ba surga taja pen kitai udah mati. Sehari tu mega mayuh macham ubat tauka vaksin ti nyadi pengadang kitai ari kena penyakit Covid 19. Pengarapka vaksin pin udah mayuh orang mega enda arap laban sekeda udah diinjek, udah dijek lalu bisi mega agi kena penyakit Covid. Pia mega bala doktor madahka vaksin penyakit Covid tu semina meri kitai antibody kena kitai ngelaban penyakit Covid tang ukai ulih ngelepaska kitai ari penyakit Covid 19. Ukai semina dalam penyakit aja, mensia mega uh, ngaga pengarap tauka pengadang diri empu ngarapka ulih ngelepaska diri ari ukum dosa. Sida bepenemu semina ngaga kereja ti manah ulih ngelepaska diri empu ari ukum dosa. Tang kitai nemu Kitai ti arap ti dalam Yesus Kristus, kitai nemu semua mensia udah bedosa magang, lalu jauh ari mulia Tuhan. Roma 3 ayat 23. Nya alai, nya alai, nadai siku mensia badas ba mua Tuhan. Taja pia, taja pen sida iya uh, pengajar ti enda betul, Tang pengajaran sida iya amat logik. Ditambah agi enggau pakej-pakej ti manah, utai ti dikerinduka kitai. Orang ti nitih pengarap sida iya deka ditikika pangkat. Sida ti deka enggau sida iya deka diberi gaji besai, rumah besai, kerita besai enggau manah. Pengidup badu agi merinsa ketegal enda chukup duit. laban nuan udah nitih ke pengarap sida. Semua utai ti dikerinduka mensia di dunya deka diberi ke ngagai nuan laban nuan udah nitih ke pengarap sida enggau pengarap dunya tu. Sehari tu, nuan, bala menyadi dalam Yesus Kristus, udah ningaka tu. Semina Semina enggau darah Tuhan Yesus Kristus aja kitai ulih ditebus lalu pengadang ti bendar semina bisi dalam Tuhan kitai iya nya Yesus Kristus. Penusah enggau penanggul nya tetap bisi lalu kitai lalu iya deka datai nuntung dalam pengidup kitai. Laban kitai arapka Yesus Kristus. Sehari tu aku meransang kitai terus bediri tegap dalam pengasih Tuhan kitai Yesus Kristus ti udah meri darah iya lalu mati ba kayu regang awakka kitai ti udah bedosa ti patut diukum mati dilepaska ketegal Yesus udah nyadi genselan kitai. Pekara ti keempat iya nya kitai bulih berekat enggau pemai. Ketegal pekerjaan tauka rencana penyelamatan Tuhan ti Tritunggal tauka Triniti, kitai bulih berekat enggau pemai. Ditulis dalam 1 Peter ayat pasal keterubah ayat kedua nya madahka awakka berekat enggau pemaik diberi nambah menambah ngagai kitai. Berekat tauka kasih karunia tauka grace dalam bahasa orang putih iya nya siti utai diberi secara percuma ngagai mensia. Ukai ketegal kitai tu layak menerima iya tang ketegal pengasih Allah Taala. Dalam surat 1 Peter tu sida nerima berekat ari Allah Taala laban sida udah diangkat nyadi anembiak Tuhan taja dulu suba sida iya ukai anembiak Tuhan. Berekat tu diterima sida ketegal sida ti udah arap ke pemati enggau pengangkat Yesus Kristus ti udah tauka ti ulih nebus sida iya ari ukum dosa. Kedua iya nya pemaik tauka damai sejahtera tauka peace mega bisi diterima sida iya lebuh sida iya bulih berekat iya nya kasih karunia Tuhan ari Tuhan empu. Pemaik tauka damai sejahtera nya iya nya Tuhan diatu udah bisi kaul enggau sida iya. Dulu menya sida iya munsuh Allah Taala tang diatu sida iya udah nyadi anak-anak Tuhan. Lalu Tuhan udah ngampunka dosa sida. Nya alai, lebuh maya kitai arapka Yesus, kitai mega bulih berekat tauka kasih karunia tauka grace enggau pemaik baka ti ditulis dalam 1 Peter tu. Berkat ti bisi dalam Yesus Kristus iya nya keselamatan ti cuma-cuma tauka free ku orang neh bagi semua mensia ketegal pemati Yesus Kristus ba kayu salib. Pemaik iya nya damai sejahtera. Diatu kitai udah bisi kaul enggau Yesus Kristus iya nya kitai anak Allah Taala. Dulu menya sebedau kitai bisi Yesus, kitai tu meh munsuh Allah Taala. Laban kitai ngelaban Tuhan ti Apai enggau chara pengidup ti nitihka dunya enggau nitihka Sitan. Tang diatu kitai dalam Yesus Kristus udah nyadi anembiak Tuhan laban Yesus udah mati ketegal kitai lalu Roh Kudus bisi dalam pengidup kitai. Semua kereja penyelamatan penyelamatan tu ulih nyadi ketegal Tuhan Roh Kudus ti ngiring kitai ngagai pemendar ti bisi dalam Yesus Kristus. Sehari tu, dalam pemerinsa ti nuntung kitai ke diatu, ingatka pemerinsa ti udah ditanggung Yesus ba kayu regang awakka kitai bulih pengidup ti meruan. Pemerinsa enggau penusah ti benung ditanggung kitai diatu endang chukup pedis. Taja pia, menyadi, pemerinsa nya semina sementara aja lalu lenyau nitihka peneka Tuhan. Tang berekat ti diterima kitai dalam Yesus Kristus iya nya dilepaska ari ukum pemati. Iya nya dilepaska ari ukum api neraka ti kekal. nya ti belama-lama iya. Chunto, kitai sehari tu benung belaban enggau penyakit covid 19 ti enda dipeda. Masalah ekonomi negara ti enda mansang. Mayuh orang ti nadai kereja tauka dibuai kereja. Bisi mega kedua iya nadai masa depan. Udah bisi setifiket, udah bisi degree, udah bisi diploma, udah bisi pemandai tang nadai kereja. Seolah-olah pengidup kitai nadai harapan. Penusah enggau pemerinsa nya amat pedis. Tang aku besampi, awakka berekat enggau pemaik Tuhan meruan enggau kitai belama-lama iya. Anang kitai ninggalka pengadang kitai dalam Yesus Kristus ketegal kitai deka ngelepaska diri ari penusah ti sementara aja. Tang tetap bediri tegap dalam pengasih Tuhan kitai laban kitai bulih berekat enggau pemaik ti bendar, pemaik ti kekal, pemaik ti belama-lama iya dalam Yesus Kristus. Penudi iya, iya nya bahagian aplikasi. Dalam 1 Peter pasal pertama sampai ayat pertama sampai kedua tu, kitai udah macha Tuhan Triniti ti udah bekereja dalam rencana tauka program penyelamatan mensia ari ukum dosa, iya nya pemati ti kekal. Tuhan ti Apai udah milih kitai. Tuhan Roh Kudus udah nguduska kitai. Tuhan Anak, iya nya Yesus Kristus udah mati ba kayu regang ketegal dosa mensia. Tu meh pengadang kitai dalam Yesus Kristus. Kitai udah mati. Kitai ti udah mati deka diangkatka idup baru baka Yesus ti udah diangkatka. Lalu deka diau besama-sama enggau Yesus di serega selama-lama iya. Penusah enggau pemerinsa udah lalu deka datai selagi-lagi kitai idup ba dunya tu. Nya alai, aku deka meransang kitai lalu madahka kitai dua iti hal tu. Pekara pertama iya nya berekat enggau pemaik Tuhan kitai. Berekat ti bendar semina bisi dalam Yesus Kristus aja. Kedua, dalam penusah enggau pemerinsa kitai sehari tu, tetap bediri tegap dalam pengasih Tuhan kitai Yesus Kristus. Amen. Aram kitai besampi. Apai kami di serega, dikelala kami dalam nama Yesus Kristus. Apai Tuhan ti dikelala kami sebagai uh, Tuhan Apai, Tuhan Roh Kudus, enggau Tuhan Anak. Sehari tu Tuhan, kami udah meda pekerjaan Nuan dalam rencana penyelamatan. Sehari tu Tuhan kami mengucap terima kasih laban Nuan ti udah enggau kami, laban Nuan ti udah nyelamatka kami ari ukum dosa, iya nya pemati ti belama-lama iya. Sehari tu Tuhan, Nuan nemu setiap siku kami, kami ti benung dituntung penusah ketegal covid 19 enggau mega masalah ekonomi ba menua kami ke diatu. Kami minta nuan Tuhan ngeringka siap siku kami. Awakka kami meruan tegap lalu bediri teguh dalam pengasih nuan. Berekat meh setiap siku kami. Awakka pengidup kami ngemuliaka nama nuan. Enggau kuasa Roh Kudus, awakka kami ulih idup enggau kuasa nuan. Kami minta semua utai tu di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen. Batang Pengarap Kristian. Kami arap ke Tuhan ti Petara siku aja ti Apai ti Pemadu Kuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia, Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi ka eklisia sereta ka semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ka semua pemanah Tuhan Apai ba kitai. Tuhan Pemadu Kuasa, Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi orang ti minta dalam pengarap. Terima kasih ke semua berekat Nuan ba kami seminggu tu. Puji enggau mulia diberi ngagai Nuan. Nuan udah meri kami pengerai sereta pengelikun setiap singkang kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Terima kasih ke jaku kunsi nuan ti udah dibai menyadi kami Lay Pastor Miko Pilo tadi. Awakka jaku ajar nuan nya nyadi ke lalau sereta tenggau ba pengidup kami. Besampika bala bishop ba Diosis Malaysia tu sereta Singapura. Awakka nuan meri sida penemu ti manah kena sida ngerembaika misyen Tuhan Jesus ngagai gerija ti dipegai sida. Ba gerija kami Saint Mary, kami agi besampika Dian Andrew Chia, Rev. John Layang, Rev. Eben Arang sereta bala ti mantu sida dalam ngemansangka eklesia ba KL area ditu. Beri sida penemu dalam kena sida meritaka berita manah nuan lalu berika pengerai ngagai sida sereta berekatka ruang bilik sida. Besampi mega ke bala Lerida Numpat, Relida Clement enggau Lerida Belula sereta bala Lerida bukai ti nulung Rev. John mela raban Iban ba Ministri Iban tu. Kami besampi ke raban gerija ACA Jalan Pahang, Mentakab Anglican Centre, Saint Peter Church Kulai, Saint David Church Melaka sereta New Life Centre Arau, awakka bala raban gerija kami tu teguh dalam rohani lalu ulih mai berita manah ngagai orang ti bedau ngelala Kristus. Tuhan ulih pengasih nuan. Ba menua kami Malaysia tu, beri pengelandik sereta ati ti lurus ngagai Yang di-Pertuan Agong. Raban pemesai menua ti merintah menua Malaysia tu awakka semua bansa ulih begerempung enda ngira bansa sereta pengarap. Kami besampika ngambika sida nemu ngatur enggau manah agi penanggul rayat ti kena penusah ketegal Covid 19. Tuhan ulih pengasih nuan. Maya tu menua kami kena lockdown ketegal pengelengkai virus Covid 19 ti majak niki. Nya alai kami besampi rayat ngasika atur ke udah ditetapka perintah awakka kami ulih ngalahka sereta mutuska pengelengkai igi virus tu. Lalu kami besampika nuan tetap ngelindung kami sereta ruang bilik kami ari penyakit Covid 19 tu. Pia mega, awakka program. Vaksin jampat agi diatur ngagai bala ti apin nerima vaksin. Kami besampi ke bala frontliner kelebih agi bala lutur, bala misi, bala driver ambulan sereta bala staf sepital. Beri sida pengeliat ati sereta pengerai ke manah dalam sida ngintu sereta ngubat bala sida ti sakit kena Covid 19 tu. Sinu ke sida Tuhan. Sida nyau lelak napi bala penyakit ti nyau majak niki tiap hari. Tuhan ulih pengasih nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kitai ngingat ke sida ba ati diri empu bala kaban, bala pangan ti bisi sakit baik ba rumah tauka ba sepital. Kelebih agi, maya tu kami besampika Bro Lagan enggau bini iya Sis Misi ti benung berubat ba pusat kuarantin ketegal kena positif Covid 19. Geraika seduai iya Tuhan, lalu beri pengering ngagai anak-anak seduai iya ti ditinggal kediri di rumah. Awakka nuan Tuhan meri sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah, lalu beri sida Pengaga ati ti datai ari selama nuan. Beri berekat ke bala dutur, bala misi ti ngintu sida ba sepital sereta bala kaban belayan ti ngintu sida ti sakit di rumah. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang tuchi. Kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua ti arap nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Sembiang Pengesal Ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai sup pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati lalu enggau ati ti mutus tetap ngitu pesan Tuhan Apai lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah Lalu saup kami betuai ko Nuan ngulah badas awak ka ngemesai ka nama Nuan. Amin. Yahweh ti Pemadu Berkuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun lalu ngepaska kita ari semua dosa kita. Netap lalu ngiringka kita dalam semua kereja badas lalu ngintuka kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngumpul pemeri. Semua, enggi nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai te di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan. Lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjuk Nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Kera Nuan ti bempu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi kitai datai ba pengujung servis kitai baka pegari tu terlebih agi terubah iya meri terima kasih ngagai Lay Pastor Michael Pilo ti udah mai jaku kongsi ngagai kitai. Ingat. Kitai mesti tegap teguh dalam Tuhan taja pun dalam penguji ya dalam mayuh penguji lebih agi kemaya sehari hari tu ya. Teguh dalam Tuhan laban kitai bisi assurance iya jaminan iya ti deka datai ila. Nya alai terima kasih le le pastor Michael Pilo ke jaku kongsi nuan baka ke pagi tu. Jaku padah kitai ke jaku padah keterubah iya nya berengkah hari Satu tu berengkah hari Satu tu bisi servis sembahyang secara online begulai enggau English service ya. Diiring enggau English service secara online endo ngena Zoom jam 7:30 pagi ya. Lalu aku meransangka kitai datai enti kitai nadai pengawa enti kitai da bisi pengawa pun ba hospital uhh ba office kita pun kita ulih uhh ninga servis nya ti kita udah pukul 7:30 dalam kereta pun ti kita on the way bejalai pun kita ulih on servis nya ya enggau servis hari pagi tiap tiap pagi pukul 7:30 uhh servis sembahyang ngena bahasa English ya. Kita tau enggau ya ila link ila aku meri kitai ba group kitai ya. Jaku padah ti kedua tentang pledge kitai, ingat pledge kitai ya pledge uhh uhh tiap bulan pemeri terima kasih kitai ngagai Tuhan uhh perlu ingat nya laban kitai mayuh komitmen ti deka dibayar kitai mega ya. Lalu baka nya mega tabung Van kitai, van kitai tetap uhh dibayar taja pun kitai uhh nadai ngena iya tang tetap dibayar mega iya. Jadi kena ngujung ke servis kitai aram kitai sama besampi ya nerima berkat ari Tuhan ya. Yahweh Triniti ti Kudus. Ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu. Ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari-ari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu, lalu betuai ke Yahweh dalam nama Kristus. Amen. Kitai dipilih ari semua bansa. Kitai dipilih ari raban Iya. Kitai dipilih lalu dikuduska mai mulia mina ngagai Iya. Terima meh tabi kami. Enggau basa kami, terima meh sembah kami, puji kami, terima meh tabi kami, enggau basa kami, terima meh sembah enggau puji kami. Kitai dipilih ari semua bansa. Kitai dipilih.